Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. Ilèe tanyoe beuna. أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الباب الثاني في الطاعات الظاهرة. Bermula bab yang kedua pada menyatakan berbuat taat dan berbuat ibadah yang zahir. Nah, empat. Jadi, bab-bab yang kedua daripada kitab nyoe tentang membahas masalah geutanyoe peubuet, geutanyoe taat dan ibadah yang lahé. Taat, ibadah yang lahé, mayang, puasa, ibadah lahé. Berarti watée geupeugah inoe taat ataupun ibadah yang zahir, ukeue enteuk na taat dan ibadah batin. Ya, jadi taat inoe ka lahé mantong. Lahé batin. Lahé batin. Bék sampai taba dendam lam lumpoe, lam teungeut. Ya. Peureulée geutanyoe beujroh taat dan ibadah zahir dan batin. Kata Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "I'lam anna awamirallahi taala faraidu wa nawafil, fal fardu ra'sul mali wa huwa aslut tijarah, wa bihi tahsulut tahsulun najatu, wan naflu huwar ribhu, wa bihil fauzu fid darajat. Ketahui olehmu, hai talib, bahwasanya segala ibadah yang disuruh oleh Allah Ta'ala yang Maha Mulia dan yang Maha Tinggi itu, ada kalanya fardu dan ada kalanya sunat. Maka fardu itu ra'sul mal, yakni mula ataupun modal perniagaan, dan dengan dia asal perniagaan kita, dan dengan dia dapat selamat. Dan bermula sunat itu, yaitu laba daripada perniagaan, dan dengan dia dapat kemenangan dan derajat di dalam akhirat, dan hampir kepada Allah Ta'ala. Tambah, eh? Jadi geupeugah lé Imam Ghazali, beutateupeue nyang bahwa ibadah nyang geuyue lé Allah Ta'ala, Allah nyang Maha Mulia dan Allah nyang Maha Tinggi, ada kalanya nyan ibadah fardu, ada kala ibadah sunat. Jadi na perbuatan perintah Allah Ta'ala, na nyang sunat dan na nyang fardu. Nyang fardu adalah modal daripada perniagaan tanyoe, ibarat jih. Nyang sunat, untông. Seulamat geutanyoe dan toe ngon Allah Ta'ala adalah perbuatan-perbuatan sunat. Meunyoe nyang fardu, bayeue utang. Tieb ka geupeulahé lé Allah Ta'ala keunoe u donya, geucipta geutanyoe ka keunoe u bumoe, tugaih seumayang, puasa, beujakeuet. Nyan bayeue utang. Fardu. Adapun meunyoe peureulée beutoe ngon Allah, buet sunat. Lagée tetangga ka na. Kiban tanyoe beutoe ngon tetangga, hideh khauri tajak bak jih, khauri tanyoe jak bak tanyoe, nyan gohlom toe. Nyan ka hak geutanyoe, hak seukampung ataupun hak jiran. Di ureuëng meuninggai, tajak bak jih. Meuninggai na acara bak tanyoe, ijak bak tanyoe. Nyan ka hak geutanyoe. Kiban siat toe. Na tapuwoe boh eumplang dua boh, tajok bak jih. Na ibloe boh lu, ijok geutanyoe. Ngon nyan toe tanyoe. Taseumayang geutanyoe, tapuasa, nyan ka hak udeb geutanyoe. Peutoe ngon Allah, ngon perbuatan sunat. Qabliyah, ba'diyah, puasa Senin Kemis, meuseudeukah. Nama perbuatan sunat, nyan keuh nyang ngon toe ngon Allah Ta'ala. Dan derajat singoh jiék, nyan keuh ngon sunat nyan. Mampu hana takeureuja sunat, itu han tamong syeuruga, tamong. Bila paih tajaga seumayang, puasa beureh, beujakeuet beureh, haji na, sesuai dengan syarat dan rukunnya, tamong. Tapi watée tatamong dalam syeuruga, fasilitas beulaku nyan jih. Syeuruga tamong ideh, nyang keuh beulaku nyan laju. Ureuëng laén na tamong pintoe lom, pakon? Ka na, na puasa sunat. Fasilitas ureuëng laén lom krak lom, ka na, na geumeuseudekah. Kok jih le that fadilah? Ka na, na rawatib, na qabliyah, ba'diyah. Geutanyoe tok seumayang sagai, puasa, ma beulaku nyan laju. Mampu hana beureh lam syeuruga, beureh. Tapi brat beureh ureuëng laén. Ya. Sering berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makin sering berzikir, makin geupeuék bata lé malaikat peugöt rumoh tanyoe dalam syeuruga. Macam hana zikir, agak hana. Zikir tok sithon tiga sagai. Agak oh na sagai bata geupeuék. Hana lé rumoh dia. Nampak kan? Jadi ada kala jih perbuatan yang diperintah oleh Allah Taala, ada kala jih perbuatan yang fardu, ada kala jih perbuatan sunat. Yang fardu geupeugah inoe ra'sul mal, yakni mula perniagaan ataupun modal perniagaan tanyoe. Deungon na nyan keuh geutanyoe jeuet tameukat. Yang fardu nyang peureulée, karena nyan modal. Kan mungkin tameukat ngon laba, cuman laba, tameukat ngon laba modal gohlom na. Boh ilée modal, peue modal seumayang, peue modal puasa, peue modal boh jakeuet, peue modal haji. Kana modal, baru na laba. Nyang keujeuet meunyoe tameukat na laba, ék tabloe moto ngon laba nyan, ék tabloe ipatu barô, ék tabloe silop. Lheueh tameukat hana laba, ngon peue tabloe? Meunan lam syeuruga singoh. Na modal, kemudian na laba itu buet seumayang sunat, na meutamah mahligai lam syeuruga singoh. Mau nyoe modal tok sagai. Nyang keu nyan itu sapeue dan tabloe. Sapeue dan lam syeuruga itu. Igoe ék moto segala macam. Imeukat sithon cukup jai laba, itu saboh tan. Ya, kan? Jadi, dengan perbuatan sunat nyan keuh, geutanyoe mendapat kemenangan dan derajat hideh di akhirat dan hampir kepada Allah Taala. Cukup brat toe ngon Allah ngon perbuatan sunat. Nah, kan? Peujeuet sampai ureuëng-ureuëng sufi, ureuëng-ureuëng malém, cukup lezat bagi Allah Taala. Ureuëng nyan ka perbuatan sunat tapi. Buet wajéb ka hana boleh peugah. Ka buet geutanyoe. Ya, kamoe. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu tabaraka wa ta'ala, "Ma taqarraba ilayyal mutaqarrabun bimithli ada'i maqtaradat alaihim, wa la yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bih, wa basarahu allazi yubsiru bih, wa lisanuhu allazi yantiqu bih, wa yadahu allati yabsitu biha, wa rijluhu allati yamshi biha, wa qalbahu allazi yudmiru bihi." Firman Allah Ta'ala, tabaraka wa ta'ala, ada di dalam hadis kudusi, "Tiada menghampirkan kepadaku oleh orang yang menuntut hampir kepadaku dengan seumpama berbuat ibadah yang akan Aku fardukan atas mereka itu. Dan senantiasa hamba-Ku menuntut hampir kepada-Ku dengan mengerjakan segala ibadah yang sunat hingga Aku kasih akan dia. Maka apabila telah kekasih akan dia, niscaya adalah pendengarannya yang mendengar dengan dia, dan penglihatannya yang melihat ia dengan dia, dan perkataannya yang ia berkata dengan dia, dan tangan yang megang dengan dia, dan kakinya yang berjalan dengan dia, dan hatinya yang mencat ia dengan dia." Ya, munajat. Nah, dan hatinya yang munajat ia dengan dia. Nah, jadi geupeugah lé Nabi dalam hadis kudusi, geupeugah lé Allah Ta'ala, "Tiada menghampirkan kepada-Ku oleh orang yang menuntut hampir kepada-Ku dengan perbuatan yang Aku fardukan." Hantoe ngon lôn, geupeugah lé Allah Ta'ala, apabila lé ureuëng nyan jinak peutoe dengan perbuatan yang lôn fardukan. Dengan perbuatan fardu. Allah Ta'ala geupeurintahkan seumayang bak geutanyoe. Peue geutanyoe toe ngon Allah Ta'ala? Han. Nyan sika buet geutanyoe. Mampu benci? Han sit, sayang, sayang. Karena geutanyoe taat kepada Allah dengan taseumayang, puasa. Toe han, han that toe. Ngon peue tapeutoe? Dengan perbuatan sunat. Senantiasa hamba-Ku menuntut hampir kepada-Ku dengan mengerjakan segala ibadah yang sunat, hingga Aku kasih akan dia. Nyan kalian. Baru toe geutanyoe dengan Allah Ta'ala apabila geutanyoe mengerjakan ibadah-ibadah yang sunat. Meunyoe peureulée peutoe ngon Allah Ta'ala, konlah dengan hal yang wajib, tetapi dengan hal-hal yang sunat. Ya, bila geutanyoe ka geujok lé Allah Ta'ala, mendengar ia, pendengarannya ia dengan mendengar dengan dia. Ya, hana lé bubuet jok, tadeungoe nyang peureulée, tapeugah haba nyang peureulée, tangieng nyang gét-gét, até geutanyoe sabe munajat kepada Allah Ta'ala. Meunyoe ka Allah Ta'ala sayang kepada geutanyoe, nyan mata teujaga, punyueng teujaga, kaki geutanyoe teujaga, jaroe geutanyoe teujaga, até beureh. Até. Nyang paleng sulet tajaga adalah até. Mungken jaroe ék takendali han taceumeucue tagoe. Mata han ék tapike hana kalon nyang hareuem. Punyueng harôh tadeungoe atra-atra gob nyang mupat. Até kalon teuntèe. Kalon teuntèe. Cukup hék tajaga nyan. Nyang keujeuet bak siuroe, watèe teungoh beuet lagèe nyoe, watèe masa Rasulullah. Kheun Rasulullah, "Pada sahabat-sahabat lôn mandum, siat teuk akan jitamong dalam majelis geutanyoe sidroe aneuk muda calon penghuni surga." Nyan teungoh beuet. Jadi sahabat-sahabat laén, kok eunteuk trok kon atra nyang kana jinoe. Kana beurah-beurah, nyoe tanyoe bak-kheun, eunteuk akan sôk sidroe penghuni syeuruga. Kok nyang teulat jak beuet penghuni syeuruga? Pakon han geutanyoe nyang ka trok keunoe? Pembahasan sahabat. Nyang laén nyang ka trok keunan. Karab abéh beuet barô tamong. Soe? Sa'ad bin Abi Waqqas. Tamong Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad atau kok jih calon penghuni syeuruga. Geutanyoe kok awai ka trok beuet. Jih karab abéh barô trok. Kok jih calon penghuni syeuruga. Kheun sahabat laén mah hana teurimong, teurimong. Nyoe Rasulullah nyang peugah. Nyoe hana teurimong, nyoe Rasulullah, nyan hana jeuet. Apabila droe hana teurimong nyan penghuni syeuruga, jak tanyong bak Rasulullah. Nyang peugah nyoe Rasulullah. Rasulullah pat soe geuduek? Bak Allah Taala. Allah Taala nyang sampaikan. Sehingga pembahasan sahabat kan itu kan iri. Masa Sa'ad bin Abi Waqqas barô trok, karab abéh beuet calon penghuni syeuruga. Geutanyoe ka mulai hinoe bunoe beungoh kon calon. Maka ka iri pendengar laén. Sehingga ka keuh saling-saling meupeugah, abéh beuet na peuet droe sahabat mupakat tajak lom bak rumoh Sa'ad bin Abi Waqqas. Peubuet i malam sehingga jih calon penghuni syeuruga. Peue na beda ngon geutanyoe? Kheun sahabat laén, "Bèk talom. Bèk talom. Tajak beurtamu ju. Nyoe talom khèk that lé. Kadang lé ureueng lah hana mangat. Jak beurtamu bak rumoh gobnyan." Nah, nyoe ujong ceurita nyoe masalah até. Ka keuh beurtamu lah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Linca. "Assalamualaikum." "Peue na? Peue na hai?" "Hana, lôn jak silaturahmi lam ngon droe." "Pakon han peugah bunoe?" "Dan peugah bunoe kon jeuet sigoe jeuet dari beuet keunoe laju tajak. Tabloe lah panah meusaboh kan?" "Hana, memang nyoe tiba-tiba." Keu ureueng peuet nyan, tiba-tiba. "Tiba-tiba kamoe rencana jak bak droeneuh. Nak kalon droe lah." Nyan meunan kan? Jadi peugah haba sijeuem, 2 jeuem, 3 jeuem, rab poh 12, hana geuwoe. Meunyoe geutanyoe po rumoh nyang brok akai, ka seumiké. Oh, hana woe-woe jak bak rumoh kèe nyan. Rab poh 12, hana woe-woe. Sa'ad bin Abi Waqqas hana lagèe nyan. Oh, hana rencana geuwoe di sahabat lôn, peue sang geuéh noe ta. Gleh pikeran geuh. Karena Sa'ad bin Abi Waqqas teumasuk salah sidroe sahabat Nabi nyang geuteurimong doa. Hana pajoh hareuem gobnyan. Sa'ad bin Abi Waqqas manyak keu hana pajoh hareuem. Jadi geutanyoe nyoe peue, nyoe bèk neuwoe lé, neuéh inoe mantong. Kamoe éh di ruang tamu keuluwarga, kheun Sa'ad bin Abi Waqqas, ureueng droeneuh éh bak kamoe éh. Bèk meunan. Meunyoe ka neuidin kamoe éh inoe, nyan sika rencana awak ureueng sahabat nyang peuet nyan. Rencana memang hana woe gobnyan. Geunak lom peubuet malam Sa'ad bin Abi Waqqas, sehingga Rasulullah geunyang calon syeuruga. Peubuet keu malam. Peue na beda perbedaan geujok amalan lé Rasulullah gobnyan ngon geutanyoe? Nyang geunak lom. Meunoe mantong kheun sahabat nyang peuet nyan. Di kamoe éh bak ruang, nyoe ka neuidin éh, kamoe éh bak ruang tamu, ureueng droeneuh éh lagèe biasa lam kama laju. Keu jih. Tamong Sa'ad bin Abi Waqqas dalam kama, peuet droe sahabat nyan éh bak ruang tamu. Hana geuéh. Hai tujoh ayat lom. Geulom poh 12 keudeh, ka poh 1 geulom. Geukalon Sa'ad bin Waqqas geubeudôh éh, geupeubuet seumayang tahajud, kemudian geubaca Al-Qur'an. Kheun sahabat nyan, saban lagèe nyoe. Peue nyang beda nyoe? Meunyoe nyan geupeubuet lé Sa'ad bin Waqqas, lagèe geutanyoe peubuet tiep-tiep malam. Tahajud, baca Quran. Jadi peue nyang leubeh? Nyan, nyoe payah tanyong singoh. Ka geuh peugah-peugah ba nyan karab suboh, karab teubiet fajar. Geuteubietlah Sa'ad bin Waqqas, geukalon sahabat hana éh, hana éh. Hana, memang rencana jak lom droe. Putra neukeurija malam. Rupa jih saban lagèe kamoe tadi. Peue pasai droeneuh laén geupeugah Rasulullah. Putra geupeugah, eunteuk kamoe ceurita. Jinoe tajak u seumeujid laju ulèe. Bèk sampai awai trok Rasulullah u seumeujid teulat geutanyoe. Lam peurjalanan kamoe tanyong bak droeneuh. Ka keuh beudôh jak. Sahabat lagèe nyan. Bèk sampai awai trok teungku imum. Nyoe geutanyoe meuseubok trok u seumeujid. Sahabat, bèk sampai awai trok Rasulullah ngon geutanyoe. Cukup bagaih jak u seumeujid. Lam peurjalanan geukheun lé sahabat nyang peuet nyan. Meunoe Sa'ad bin Abi Waqqas. Watèe bunoe cot uroe, bunoe uroe, watée peungajian, kheun Rasulullah, siat teuk watée akhé beuet akan jitamong sidroe peumuda calon peunghuni syeuruga bak tamong droeneuh. Nyang pingin kamoe tanyong, peue na amalan leubeh geujok keu droeneuh Rasulullah? Ngat kamoe amalkan? Hana. Meunyoe nyang geupeugah Rasulullah, subhanallah that. Nyoe geupeugah peunghuni syeuruga, subhanallah. Hana embong geutanyoe. Nyoe teumpat geutanyoe. Memang ilôn ka laju deh. Droen geupeugah lé Abu memang peunghuni syeuruga. Memang ilôn ka lagée nyang ka jameun ka laju. Geuti-geuti laju jiék, itu hana meujab ini. Tajak-tajak ka hana paih lé. Saat wakaf malah ya. Subhanallah, nyoe lagée kheun Rasulullah. Nyoe nyang peureulée tameutanyoe, peue amalan geujok lé Nabi keu droeneuh. Sehingga sampai lagée nyan tingkat derajat jih. Hana sapeue, saban lagée ureuëng droe cit. Watée geujok amalan keu droe lagée nyan, keu lôn lagée nyan cit. Mapa kan Rasulullah geupeugah ureuëng calon peunghuni syeuruga? Mungkin kheun Sa'ad bin Abi Waqqas, mungkin na hal nyang lôn keureujakan sigohlom lôn éh. Nyan mungkin syarat nan. Peue teuma? Watée lôn na éh, nyoe jitamai tanyoe. Lôn muwudu, lheueh lôn baca-baca doa laén, kemudian lôn duek keu kiblat, lôn meudoa bak Allah Taala. Ya Allah, mulai phon lôn teubleuet mata jiteubiet fajar, sampai lôn na éh lom, bila na ureuëng nyang dengki, nyang khianat, nyang mupat keu lôn, nyang iri dan segala macam, neupeumeu'ah ureuëng nyan dan neupeuampon desya ureuëng nyan, gleh até lôn. Tiep malam. Oh, meunan. Ha, si kamoe lagée nyan. Kheun sahabat. Nyang keu nyan tiep malam. Tok éh lagée nyan. Bila na ureuëng upat keu lôn, ya Allah, jih neupeuampon desya, jih neubri hidayah kepada ureuëng nyan. Gleh até lôn, ya Allah, neupeumeu'ah jih. Tok éh lagée nyan, ka éh. Nyang keuranan Rasulullah geubri thée lé Allah Taala bak Nabi, Sa'ad bin Abi Waqqas salah sidroe peunghuni syeuruga. Geutanyoe teupok ngon ureuëng poh 10 malam kadang. Deundam ngon ureuëng nyan lam teungeut taba idéh. Insya-insya bunoe tabubuet meupileuk idéh. Beda tapeugah peunghuni syeuruga. Meunyoe nyan neupeugah, wahai Sa'ad bin Waqqas, hana pat tulak kamoe. Kamoe teupeue nyan. Kamoe teupeue apabila geutanyoe peumeu'ah ureuëng laén cukup jai pahala. Tapi han ék kamoe lakukan. Sibarang gasoe sang teupeue nyan mandum. Tapi bak tapubuet brat. Seb brat nyan. Han ék. Tapi Sa'ad ék. Nyan neupeuampon lé Allah desya. Siapa pun. Pasti na ureuëng benci bak lôn. Peuampon desya jih. Gleh até lôn, ya Allah. Nyang keuranan mungken kadang-kadang. Nyan ka nyoe kheun sahabat. Kamoe han ék lagée. Mana lagi dah lagi? 3 uroe meuturot-turot ka idong beungéh ngon si A, 4 uroe mantong deundam lagée jih. Mantong iri teuh keu gob idéh. Mantong benci teuh keu gob. Dan ureuëng nyang benci geutanyoe, gohlom teuntée ék tapeumeu'ah idéh. Teuga that jih, rupa jih meunan jih, lét ku. Meunan likot droe ku, meupeupék dia. Beda na peumeu'ah, malah meutamah jahat. Jangankan tapeugah toe ngon Allah Taala, bahkan geutanyoe meutamah jiôh, walaupun takeureuja ibadah sekalipun. Pakon? Na sifeuet deundam bak geutanyoe. Nyang keu jih lawan. Nyang keu nyan tajaga. Nyang keu susah kan? Nyang peunyakét até. Nyang keu jih peureulée toe deungon Allah Taala, peugleh até-até lé. Nyang keu jih kheun Imam Malik, cukup jai maté ureuëng dalam keuadaan dosa besar. Padahai maté dalam keuadaan tabuet ibadah. Peue dosa besar, na peunyakét ataupun peunyakét baten nyang gohlom tobat. Pakon hana tobat? Karena itu oh peunyakét baten kiban. Teuh peunyakét baten dan kiban cara tobat. Hana muphom nyan. Pakon hana muphom? Karena hana ileumèe. Itu nyang na meurunoe sagai ibadah cara taat, taat zahir, cara seumayang, cara puasa, teuntang kiban tapluek peunyakét deundam nyang na dalam até teuh, tapinah peunyakét ria, tapinah dengki dan segala macam hai. Nyan contoh. Nyang keujeuet sampai ka lagèe nyan rupa jih, iteubiet su Rasulullah, salah sidroe penghuni syeuruga, nyan keuh nyan wab. Pat geuteupeue Rasulullah na keureuja lagèe nyan? Allah Taala bidaya. Nyan hana maséh sahabat. Beudôh jak seumayang. Nya, gampang kan? Nyang keu nyan geutanyoe pakon bah inoe taat zahir, berarti na taat baten ukeue. Ya, jadi bék na sagai-sagai lam até geutanyoe, meunyoe pingin geutanyoe hampir kepada Allah Taala, tabeuhlah peunyakét batin, bila na ureuëng benci kepada sekalipun, maafkanlah mereka. Memang phét, jigeudam aneuëk tanyoe meudoa beungoh. Tapeumah. Sitalô aneuëk jih, pajai teubiet aneuëk jih, meulah geudam aneuëk jih keu, ha, ék dah. Nyoe gohlom tapluek jih lagée jipoh geutanyoe, itu ha ék. Ka cue takée kapreh dah. Malah dendam luar biasa lé dia. Seb sulet tapeumah dosa ureuëng laén. Pada fasilitas paling rayeuk singoh dalam syeuruga, ureuëng-ureuëng nyang peumah dosa ureuëng laén. Rayeuk fasilitas. Nya, watée geupeudeuh bak sidroe aulia lé Allah Taala, watée kala nyan buet nyang keusoe fasilitas nyan, ya Allah, ureuëng nyang peumah dosa gob. Watée gobnyan geutheun dosa Nabi Daud, na keusalahan Nabi Daud bak gobnyan, sehingga gobnyan ka meuninggai, Nabi Daud geulakée meuah bak aulia nyan hana peumah, 40 thon rot mata Nabi Daud, hana peumah. Lé aulia nyan geupeudeuh lé Allah Taala mahligai dan segala macam istana dalam syeuruga, geutanyong lé aulia nyan, "Keu nyang keusoe ya Allah?" "Keu ureuëng-ureuëng nyang peumah dosa gob." Begitu trok Nabi Daud lakée meuah lom dosa, langsung geupeumah. Ingat gata nyan. Geujeuet bila na ureuëng beungéh geutanyoe, ilakée meuah, peumah. Tampai lakée meuah pun peumah jih. Hana guna tatheun-theun peunyakét até. Hanya keubuet. Nyang na meukurok parit taibadah tamangat geutanyoe. Peureulée peuteunang jiwa, keu gob bék benci teuh, ureuëng benci geutanyoe peumah ureuëng nyan. Nyang keu nyan. Laén hana cara. Nyoe peureulée putôh ngon Allah Taala. Nyang keu nyan tujuan tabeuet nyoe. Bék takubah ata hana geuh lam até. Gampang ke? Ya, jadi inti jih, peureulée geutanyoe putôh kepada Allah Taala, kerjakanlah banyak-banyak perbuatan sunat. Apapun bentuk sunat. Dalam bentuk seumayang, bentuk puasa, bentuk meuseudeukah, wakaf tanoh, segala macam. Seunyum geutanyoe seunang até gob nyan kana pahala. Hon tajak meukurong, oh, itu nyang meunan. Dai eu gob na mé eu dan tanyoe. Taciptakan udeb geutanyoe beugalak gob. Dan udeb geutanyoe beujeuet keu buet keu ureuëng laén. Bék-bék taduek tanyoe beudôh gob. Pakon benci keu geutanyoe. Ka trok apa nyan mé ku gob. Bék tawoe. Pakon ku teuga keu mupat. Asai ka trok gobnyan teuka beugah gob sinyoe napa saja nyang paih gobnyan. Seumayang tan. Ya, jadi tacipta geutanyoe, watée kalai gob, uma ka beureh trok bak nyan. Seunang até gob. Manusia wajéb. Satu tu seunang. Hana trok tanyoe, itanyong, "Ho bang nyan?" Seunang itu tanyoe. Lagée teupeugah ureuëng nyan kan, manusia wajéb na, manusia sunat na, manusia makruh na, manusia hareuem na. Nyan cukup hai manusia hareuem nyan. Trok geutanyoe jiwoe gob. Bak beuet, ubek geujak apa nyan. Nyang bah mé eu teuh. Itu bek meunan dia. Dan ketahui olehmu, hai Talib, bahwa tiada kuasa engkau mendirikan akan segala ibadah yang disuruhkan oleh Allah Ta'ala itu dengan sungguh-sungguh memeliharakan hatimu dan segala anggotamu pada tiap-tiap ketikanya dan tiap-tiap nafsumu daripada ketika pagi hingga petang. Dan tiada kuasa engkau atas demikian itu, melainkan engkau beri bahagian segala waktumu itu dengan wirid-wirid dan ibadah daripada pagi hingga petang, dan engkau ingatkan pada tiap-tiap waktumu akan segala ibadah yang disuruhkan oleh Allah Ta'ala, maka engkau kerjakan akan dia. Ya, jadi, udah teupeue lom bahwa hai talib, makna talib nyoe ureuëng meununtut. Wahai ureuëng meununtut, beuna teupeue lom bahwa tiada kuasa geutanyoe mendirikan segala ibadah nyang geuyue lé Allah Ta'ala, kecuali geutanyoe sungguh-sungguh tapeulihara até geutanyoe. Ya, até memang hinan punca jih. Bila até geutanyoe beureh, ibadah tu seunang. Kadang-kadang itu bunoe lheueh tameudawa ngon ureuëng. Lheueh tameudawa taseumayang leuhô. Teutap watée taseumayang leuhô nyan meunyoe até geutanyoe hana beureh, mantong teuingat keu apa nyan. Teungoh taseumayang. Bismillahirrahmanirrahim. Nunggu imum itu. Apa nyan keubancaran? Kon tasimak aja dia. Pakon até dong beureh. Kiban cara até geutanyoe tajaga? Seringlah berwirid-wirid pagi sampai petang. Bila hana buet wiridlah. La ilaha illallah, subhanallah, apapun. Peureulée peulih até. Até paling cepat gleh dan paling cepat lembut até geutanyoe dengan la ilaha illallah. Paling bagah. Nah, makanya bersering-seringlah geutanyoe wirid, baik zikrullah baca Al-Quran, apapun yang namanya wirid. Peureulée ibadah geutanyoe beujroh watée tapeubuet mangat, tadirikan ibadah apapun nyang geuyue lé Allah Taala, peuliharalah até dan segala anggotamu daripada nyang hana göt, nyan baru ibadah. Nyoe na. Ibadah bék hana mangat. Tatinggai bak mak tuan, bék hana mangat mak tuan. Nyan keuh nyan. Sidroe aneuk i gereja ibadah bék hana mangat ngon ureuëng syik. Kon karena até beureh. Meunyoe beureh até, Teungku, meunyoe beureh até. Tanpa jiyue, tanpa ipaksa, gohlom jibang meutipék atau meujiek deh. Até teuh beureh. Meunyoe hana até, até teuh beureh ka ibang. Leuho, apa deungon dua sama teuleuho. Dua-dua keunoe teuh. Nyan até brok. Watée na tasia-siakan. Meunyoe meuninggai po that, pat keureuja leuho nyan. Ya, kan? Kadang-kadang itu dua hal. Yang pertama kesehatan, yang kedua kesempatan. Perbuatan yang cukup tasia-siakan, kesempatan teungoh na hana tacok, kesehatan teungoh na juga hana talakukan. Ya, kampung kan? Oh, nan na pertanyaan. Ya, bèk panyang-panyang that bilée ya. Nyoe tapabéh bab nyoe mantong, kan? Ha, haji panyang-panyang pih. Ha, sikrek dua krek mungkin ingat. Empat. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan Bismillahirrahmanirrahim, tapi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan nyang na pernah tapunya, beliau tetap beliau. Itu tetap juga ikut. Hana. Nyoe nyang maksud beurah bunoe, tajak bawai sigohlom Teungku Imum trok, bawai tajak maksud jih. Bèk sampai geutanyoe maseuboh keunoe seumeujid. Nyang meunan, maksud bunoe. Trok keunoe seumeujid bila meurumpok imum lagèe Pak Tabib peugah nyoe, nyan hana peureulèe ikot. Bila ureueng nyan ka taturi geuh lagèe nyan cara bacaan, kareuna geutanyoe ka hadir di masjid keunan, asai u sampéng bacut, bèk rhot keu fitnah di geutanyoe. Dan niet seumayang sidroe lillahi ta'ala, hana makmuman. Pergerakan sigoe ngon ureueng nyan, bèk jeuet keu fitnah. Peungkleh keudroe, pike peue aliran ka sidroe nyan deuh. Peue hanjeuet jamaah lé. Ka meunan deuh. Meungkleh tanyoe buet sidroe. Apabila teungoh taseumayang, kareuna itu Teungku Imum hana turi, teungoh taseumayang, "Alhamdulillah," bak tarék. Ha jeuet keu kha kan? Ka hana beureh. Parak aju dia. Saat lam até tu ka taparak. Sidroe taseumayang itu. Bukan lé ikut imum. Tapi perbuatan itu tausahakan beusigoe ureueng nyan bèk jeuet keu masalah. Jinoe kadang-kadang lagèe geupeugah lé ureueng Mudi keunan. Jadi kadang-kadang peusak luk jinoe. Asai ka beuhe ka jadi imum. Upah dah baca apa na urusan nyan. Lagèe ureueng bajèe moto plueng keu manoe keu nyan aju. Helmet dah sapu atan. Kon kapah geutanyoe. Nyang keujih bak geutanyoe ban mana ureueng paih nyang geuyue ureueng nyan. Ya, nyang paleng paih sawinan geuyue ureueng nyan. Ya? Sama paih geuyue ureueng tuha. Sama tuha dua nyang kreueh helmet. Hana beurang kata. Nyang keucuali geutulak lé Abu, silakan tajak kata. Doi, ada ka percaya pada kedai. Ada ladôm siap tajôi. Ingat lôn di jameun, bak teumpat keureuja. Nyang toyue dah, tajôi keudroe. Lôn pike beureh that. Rupa jih beudroe taturi. Hana geuteupeue meubiet. Nan tu'oh kaméng ié batèe nyoe keu ureueng Aceh kana. Nyang ban phak luyak cara baca Fatihah. Tapi sép pideh geutanyoe keu nyang hina hireuen teuh. Nyang hina iduek sombong dan ria geutanyoe. Udah ibadah model-model nyan. Nyoe ureueng nyang jroh, meunyoe na geukreueh daripada gobnyan, silakan. Pasti na geuyue. Kecuali watèe kala hana nyang geupeugah, tajôi gobnyan, na seulamat. Ya, kan? Meunan pada bib. Jadi meunyoe tateumeung lagèe nyan, ka geuparak aju ataupun tanawöh hana mungken. Karena tahu rumoh, taseumayang sidroe di rumoh. Taseumayang sidroe di meuseujid, fadilah rayeuk di meuseujid. Kecuali taseumayang sidroe di meuseujid, taseumayang jamaah di rumoh, nyan rayeuk beureh rumoh. Jamaah di rumoh, sidroe di meuseujid. Gét seumayang rumoh. Di rumoh na jamaah, di meuseujid na jamaah. Gét meuseujid, bila paih tapi. Boleh peugah. Jadi kok sering ada imum hampah ini. Nyi dajah tegur aju. Inoe kadang-kadang beulaku nyan laju. Kadang baju meunan. Penting lillahi ta'ala. Allah kan geuteupeue. Semangat jawaban. Weh. Nah. Nampak kan ikut paro crit bulu tiga kan. Ka kan? Na pertanyaan lom? Apa? Istiqamah, istiqamah. Ha, puasa sabé rutin. Nyoe hana tau, nyoe hana rutin han cit. Ya beuet rutin, nyoe beuet ka fardhu ain kan beuet. Nyoe beuet lagèe nyoe. Nyoe kon sunat beuet nyoe. Wajéb fardhu ain. Han tabeuet dosa teuh. Han tabeuet. Peue lom tan meusigoe pih tabeuet watèe gampông jameun. Nyoe baru tabeuet deh. Tapré lom dosa deh. Dosa hana beuet. Tapeubuet ibadah tanpa èlmèe, teumeukeuterimong tan. Meutilek tan lé Allah Taala dunia. Geukira ulok geutanyoe. Ha, kan? Ini lagèe Teungku Dani peugah. Apabila takerjakan sesuatu perbuatan sunat, beristiqamah. Bisa sabé. Rawatib-rawatib keureuja sabé. Baik takeureuja seumayang nyang secara berjamaah di masjid ataupun taseumayang rumoh, nyang sunat nyan teutap na keureuja. Bèk watèe tajak seumeujid sagai na takeureuja qabliyah ba'diyah, rumoh tan. Nyan berarti peudeuh bak ureueng laén. Insya Allah ba'diyah. I rumoh, assalamualaikum, assalamualaikum, peudeuh. Berarti hana istiqamah. Watèe bak ramè sagai tapeudeuh lagèe nyan, watèe sidroe hana. Tabaca Quran lheueh boh, walaupun lhèe boh ataupun peuet boh ayat. Istiqamah sabé saboh ayat, nyan bèrèh. Saboh saat akan geubuka rahsia Allah pada geutanyoe. Nyang kita cerita ureueng nyan, kan? Gara-gara geupeudeb lampu mantong bak saboh meuseujid, Allah akan geupeudeuh keubeurkahan buet nyan. Pakon? Karena istiqamah. Lén lampu, khôh, teutap hugroe lampu nyan. Dibantu oleh Allah. Ata buet dua di dia. Ibrahim bin Adham, ureueng rhot icon teudua, keuh peukheun, karena karamah geuh nyan, teudong ureueng nyan. Aduh. Teugeujok sesuatu nyang istiqamah nyan, teugeujok keubeurkahan lé Allah Taala, teugeujok sesuatu rahasia Allah Taala, akan jroh. Tapi istiqamah. Nyang bak buet-buet peureulèe lagèe istiqamah. Dum ho na beuet na geutanyoe. Ureueng-ureueng awai, para-para sahabat awai, kon saboh kitab lagèe nyoe, saboh hadis, pembahasan hideh nanggroe Yaman, geuh guda geujak keudeh. Nyan ban luar biasa, ureueng awai tuntut èlmèe. Pantas Rasulullah geukheun lagèe nyan, lagèe bunoe. Akan tamong sidroe ureueng penghuni calon syeuruga. Belom penghuni syeuruga. Nyan lagèe nyan. Sesuatu nyang geukeureujakan lé ureueng-ureueng sahabat watèe geudeungoe peurkataan Nabi, nyan phon geudeungoe nyan sampai maté geukeureuja nyan. Sampai maté. Abdullah bin Umar, aneuk Umar bin Khattab. Watèe geudeungoe teuntang hadis bahwa baca iftitah kana. Rasulullah baca iftitah, "Wajjahtu wajhiya," ka hina langsung. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati." Kana iftitah kon leuh. Leuh teuntang iftitah. Bak sidroe na baca, "Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila." Rasulullah hana peunoh nyan. Nyang na wajjahtu nyang langsung. Lheueh seumayang, soe kheun Allahu akbar kabira? Lôn kheun sahabat. Pintoe langèt geubuka gara-gara gata baca nyan. Geuteurimong. Lheueh geudeungoe nyan lé Abdullah bin Umar, mulai phon geudeungoe nyan sampai maté geuh, geubaca Allahu akbar kabira, geusambong deungon wajjahtu ada baca Rasulullah. Geugabong lé Imam Syafi'i, sunat iftitah geutanyoe mulai Allahu akbar kabira. Sahabat lagèe nyan. Sesuatu nyang geudeungoe daripada Rasulullah, nyan hana geupré-pré lé. Geutanyoe, oh, meunan. Keureuja tan. Meunan rupa jih. Nyang keu meunan sagai dia. Singoh buet droe laju. sahabat, sikrek bak Nabi, "Apabila engkau mengerjakan yang begini, akan begini jadinya." Keureuja ju, sampai habéh umu. Ya. Ambo, meunan beurani. Jadi, istiqamah, betul. Istiqamah suatu. Jangankan tapeugah perbuatan akhirat, istiqamah dalam hal dunia yang membawa manfaat kepada akhirat akan jroh juga. Akan jroh. Istiqamah itu muka, hana buka sapeue itu, tugaih buka keudè, buka keudè, tiep uroe buka keudè, tiep uroe, tôp keudè, tiep uroe buka keudè. Lagoe hana urusan nyoe. Tugaih buka bismillahirrahmanirrahim, tarek Al-Fatihah sikrek, Al-Falaq sikrek, An-Nas sikrek. Ya Allah, neubri beurkah raseuki lôn uroe nyoe. Hana geujok, alhamdulillah ya Allah. Berarti na sabab hana geujok. Hana masalah, beutôi jilom. Singoh buka lom. Bèk ha, lhèe uroe ka hana geujok raseuki, hai dah buka lagèe meukarat. Hana tom lom. Hana istiqamah. Padahai Allah Taala uroe nyoe kadang meuruwah na geujok nyoe. Ka tôp keudè. Geutanyoe hana banteng daripada cobaan. Hana. Geutanyoe hai deuh cobaan deh. Kadang-kadang lhèe uroe tameukat, man lhèe uroe brôk bak kayèe nyan. Uroe keupeuet hana jak lé, takot ancô phak luyak lom. Padahai uroe keupeuet nyan geunak jok pada geutanyoe. Hana meukat lé. Kita jak lé lagi acara. Geupeugah ka nyoe ka jih, ka istiqamah. Tam cit bukan. Kalau istiqamah. Istiqamah kan sidroe dua droe, meuthon-thon istiqamah nyan. Bahkan bisa sampai maté geutanyoe. Kan sijinoe aja, sithon dua thon ka. Rutin dia. Nah, lagèe ureueng meukat-meukat awai lagèe nyan. Nèk-nèk tu meukat awai, ngon kiyôh nyan kreng-kreng, kreng-kreng. Mulai muda sampai tuha geuh, gohlom pernah geukheun hana péng geuh nyan. Rukok dua bungkôh na lam rak nyan kreng-kreng, keudroe inan. Imutang hana bayeue ka geutah, hana kabayeue geutah, hana bangkrot geuh. Pakon hana brôk até keu gob. Asai ka timbul dalam até geutanyoe brôk, hana peuharab bahagia keu ukeue hana. Nyoe hana tajaga até. Nyang keunan punca phon. Lagèe peugah tanyoe di até, kan? Tiada engkau sanggup mendirikan akan ibadah yang geuyue lé Allah Taala apabila engkau tidak meliharakan sungguh-sungguh hatimu. Até bukan jaga. Jadi lagèe peugah Nabi, bèk geutanyoe benci keu gob, apabila na gob benci geutanyoe, maafkanlah gob nyan. Sulet memang, tapi nyan keuh nyang cukup modal udép nyan keuh nyan. Bèk sampai nyang hék tageurija seumayang, puasa, meugeucukéh dan lé Allah Taala. Pakon hana até brôk. Lam seumayang brôk akai di tanyoe. Nyan apa? Gambar, eh? Nyang cukup sulet nyan, buet-buet paleng sulet jaga nyan. Bacut deuh beuh, syahdan. Apabila engkau bangun daripada tidurmu, maka hendaklah engkau bangun dahulu daripada terbit fajar, dan adalah pertama-tama berlaku di dalam hatimu dan lidahmu itu zikrullah. Maka baca olehmu pada ketika itu, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Itu kau na baca lawak nyoe kan? Nah, tapi itu cukup panjang. Aku panjang hana baca. Kenapa kita kan? Asbahna wa asbahal mulku lillahi wal azamah wa sultan lillahi wal izzah wal qudrat lillahi rabbil alamin. Asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka an tab'asana fi hadhil yaum ila kulli khaira wa a'udzubika an ajtariha fihi su'an au ajrahu ila muslimin. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur, wa ilaikan nusyur. Nas'aluka khaira hadzal yaum wa khaira ma fihi wa na'udzubika min syarri hadzal yaum wa syarri ma fihi. Oh nan. Meuidoe nyan hai tafai, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Lagèe ka biasa tabaca. Nyang peureulèe peugah inoe peue? Apabila engkau bangun pagi, bangunlah sebelum jiteubiet fajar. Phon geutanyoe beudôh, geutanyoe phon ingat Allah Taala. Dalam hal-hal nyang ka geuatô, wirid geutanyoe watèe tabeudôh, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Ka hai tamanyang lé. Lheueh nyan, tameuratéb lé geudandang itu boh, la ilaha illallah, subhanallah, baru tajak bak teumpat teuseumayang ataupun keudeh meuseujid, nyoe na tajak keu meuseujid. Nyoe hana teukeudi pih teuseumayang. Lheueh tatui seumayang, apabila takalon mantong watée panyang, kerjakanlah sunat fajar ataupun qabla subuh dua rakaat, baru seumayang suboh. Hana wirid. Inti jih geutanyoe watée tabeudôh phon daripada beudôh, daripada taéh, nyang teuingat ilée zikrullah, ingatlah kepada Allah Taala. Minimal tabaca nyan doa beudôh éh. Alhamdulillah, ka tapujoe Allah Taala. Ya, kan ba? Meunyoe peureulée panyang nyang keu nyoe. Nyan neukalon nyoe bak kitab nyan, neufoto kopi, neufoto ngon HP, dan peuduek jih keu nyoe. Mata teugohlom paih brek-brek meunan kan. Lé gata sik, kai bang tuboh. Dah paih-paih baca-baca nyan kan. Jadi baca nyang ét mantong. Watée hana deuh tulisan kabur, kon tulisan mata gohlom geupaih tu. Baru beudôh éh. Nyang keujeuet watée beudôh siap lalu. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin. Ha, ya. Ya, yue lewat kesehatan mana ibu kau. Han watée tengok pada bim. Ha, mana? Pada bim yang tengok yue. Ureueng kesehatan. Bukan lam 30 go lagée nyoe, teubleuet mata tu. Di malam-malam éh lom. Duduk sembahyang ju. Maka segar badan, pulang tiga tu éh kan. Nah, lawan. Nah, meunan peugöt siap. Macam baik. Nyan darah-darah insya Allah, ha. Soe peugah nyan, ureueng-ureueng nyang mubak peugah tanya ilôn. Keu lam kitab tu ureueng mubak. Ha, bak dokto tanya mubak nyan. Ya, maka apabila engkau memakai akan kain, maka hendaklah engkau niatkan dengan dia mengerjakan suruh Allah pada menuntut auratmu, pada menutup auratmu. Dan jangan engkau kasat memakai kain itu supaya dipuji oleh orang, karena kasat yang demikian itu jadi riya dan itu hukumnya haram. Lheueh geutanyoe tui seumayang, kemudian watée tapakék kain untuk tanak seumayang, bila beurapapun mahal geutanyoe tasôk bagai bajée, ija krông, apapunlah itu luweue-luweue, niatlah geutanyoe tapatéh peurintah Allah Taala, yaitu tôb aurat. Yum bajée tu 15 juta yum. Hana reusan ngon 15 juta nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Lôn sôk bajée nyoe ya Allah, lam até untuk lôn tôb aurat ya Allah. Masalah bajée meuhai kana ka le péng dah bloe ju. Ngat trek idun. Dah na suah peugah bagoe. Teungoh duduek cuma dijaga. Meutanyong dah igoe. Nyoe wai tai deungoe. Udah peugah, meutanyong dah. Di pasar ulôn, lok pane bajée pasar wai tai deungoe. Pasar u kan 200 paling teuga kan. Hana tuah peugah. Taniet takasat lam até teuh, tasôk pakaian adalah perintah Allah Taala untuk tôb aurat. Apabila kita niet meuria ngai kalon lé gob, nyoe teukusôk bajée nyoe ngai kalon lé sijih, bajée ko baru kan, kan kana tôb aurat. Hareuem. Bajée haleue teuh rhot keu dosa teuh. Pakon salah kasat. Salah niet. Ya, niatlah ataupun kasatlah geutanyoe menutup aurat. Jangan engkau memakai supaya dipuji oleh orang lain. Bereh bajée, alhamdulillah. Bereh mantap that bajée sang meuhai, alhamdulillah, biasalah. Boleh upaya. Upaya reumbong nyoe. Bai mat lagak that bajée nyoe. Jareueng awak sôk bajée nyoe. Droe sagai sidroe lagée nyoe. Alhamdulillah. Jadi upaya mana? Kumbong dan. Nah. Udah pasai mana? Pasai mana dah? Ukeue deuk ka mulai fikah. Nyoe teuntang masalah tauhid ka beh. Ini kitab nyoe walaupun ubit, geubahas masalah itikad ahli sunnah wal jamaah, ka lheueh kan? Walaupun hana panyang teuntang geubahas inoe. Teuntang tauhid bacut ka lheueh geubahas ureueng nyan. Ukeue na fikah. Akhé kitab nyoe tasawuf. Teuntang masalah peunyakét até, peunyakét batén. Nah, na lam kitab nyoe. Memang ubit. Tapi maso kitab. Nah, dan geutanyoe kalon kitab rayeuk teuntang peunyakét-peunyakét até, karena meunyoe geupeugah lé para ulama, ubena kitab nyang ka geukalon na dikheun lé sidroe ulama teuntang membahas masalah pluek até segala macam, hana laén kitab paleng hayeue meunyoe kon Ihya Ulumuddin. Ila Ihya Ulumuddin nyan kitab masalah bahas masalah até kiban cara peunyakét batén lam Ihya. Le kitab-kitab masalah kulub-kulub laén, hana saban lagée Ihya Ulumuddin. Ya. Nyoe sibagian hinan teukeujak. Siyarus Salikin, Hidayatus Salikin, le ata geucok dalam Asoe, Ihya Ulumuddin, kitab Arba'in. Ya, kaji dah beutôi ulama tu. Na pertanyaan, mungkin na pertanyaan lam 10 minit. Abah lagi aman? Aman kan? Ha, ya. Geutanyoe kalau boleh sapu. Hana deuh lah cerita jih. Ha. Ha. Hukum baca Fatihah Imam Syafi'i, Bismillahirrahmanirrahim adalah salah satu daripada satu ayat daripada Fatihah. Imam Syafi'i. Imam Maliki baca bismillah. Imam Maliki baca bismillah, bismillah nyan kon ayat pada Fatihah. Tanpa baca pun hana buet. Na saboh pendapat tu, Imam mazhab cit, iganyan hana rayeuk baca Fatihah. Baca bismillah. Bismillah juga itamong dalam Fatihah. Tapi baca jih sir. Bismillahirrahmanirrahim. Teuingat lôn watée Jeddah jameun. Jeddah, kota Jeddah. Bismillah. Ilôn paih saf lôn dong likot ngon imum. Dong ngon imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dia kena baca. Cuman sir. Imam Syafi'i nyang jih sir, ngai dipulih likot. Bila ragu lagée Abah Ali peugah. Oh, nai baca apa? Peue nai baca bismillah peue hana. Keu meunan kan? Meunyoe tapike ka ragu lagée nyan, masih rawa dia aju. Ulôn tapike engkau peue mazhab ka nyoe. Ilmu itu hana trok keunan. Bayan rawa laju. Parak maksud jih. Nyoe yo dah antah seumayang. Nyang keu cukup bahaya geutanyoe. Bila geutanyoe sidroe mazhab Maliki, tajak ba ata mazhab geutanyoe nun, bak keulompok Imam Syafi'i, jeuet keu fitnah gob. Peue model keu hana baca bismillah lé. Padahai dalam hukum jeuet cit apabila Imam Maliki tapi. Jadi ikot nyai dia, mai dia ikot ke mazhab nyan. Eh? Taklid laju, hana masalah. Hana tajak u Arab, hana peue. Jangankan nyan, keunong ureueng inong itu hana payah duek seumayang lé. Taklid hukum ideh. Teupeh ureueng inong masa Syafi'i sagai. Nyang beutôi seumayang, seumayang. Laén, hana masalah. Taklid jih hukum inan ideh. Inan mantong. Nyang keuh na ureueng woe haji geujak watée geuwoe keunoe. Ideh di Arab jeuet lagoe. Peue geupeugah ureueng Indonesia inoe han jeuet. Aku mak-mak jong ngon lakoe inoe-inoe. Mana bangai beutôi kan? Hana beuet, hana beuet. Meunan. Ideh mazhab Hambali jeuet. Mazhab Hanafi juga jeuet. Syafi'i han jeuet. Mangon lakoe deungon mahram, beutôi mahram nikah. Nyang bateue ie seumayang, nyang han bateue mahram nasab. Ya. Itu ka muhrim ngon lakoe peurumoh nyan. Nyoe hana kiban dak ureueng jih. Tapi muhrim mahram nikah. Mahram nikah gohlom jaminan keudeh han bateue. Nyang han bateue ie seumayang jih mahram, mahram nasab. Keu mahram nikah, nikah. Ya. Nah, dia bukan, ai, kalau dia bukan, kau mahram beutôi, tapi mahram nikah. Kan mahram nasab, kan keturunan, kan saboh darah geutanyoe. Oh, ka tajak keudeh u Arab, taklid ata ideh. Hana masalah. Watée tahu lagée biasa lom. Abdurrahman As-Sudais, imam besar Masjidil Haram, watée geudong imum di Masjidil Haram, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Hana baca Fatihah. Begitu geujak u Istiqlal, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyan kalon ureuëng hayeue. Na jeuet fitnah hana. Pakon lagée lakukan? Karena di sinoe wajéb baca bismillah. Disumpah hana baca bismillah, itegur laju, "Hei, bèk na meusapat lagée idéh." Walaupun gobnyan imam besar Masjidil Haram. Kan harus mengerti. Watée geudong imum di Istiqlal, lagée nyan. "Bismillahirrahmanirrahim." Ureuëng hana idéh hantom baca. Kan jeuet lagée nyan. Di Madinah cukup jai seperti mazhab-mazhab Maliki itu. Nah, baca Fatihah. Tarawih na 36 rakaat. Sebagian di Madinah. Lah, meunan, balik. Itu kiban tajak keudeh. Le, udah le dak tu seumayang. Siap lewat awak-awak Bangla idéh. Ka keunong kulét keudeh nyoe, wai nang wai. Nyoe sempat dah pike keunan, ka dua seumayang nyoe. Itu le seumayang itu. Rata dia tu, lalé ke nyoe, ka kali seumayang kok. Nah, jeuet tataklid na teumpat, jeuet taklid na mana. Ya, na ada pertanyaan? Imam Syafi'i watée geujak bak Hanafi, lagée nyan cit. Watée jak bak mayoritas ureuëng-ureuëng Hanafi bandum. Hana baca kunut kan? "Ya Syekh, kenapa enggak dibaca kunut?" "Karena awak roh hana baca kunut." "Saya menghormati engkau." Nyan, nyan Imam Syafi'i. Gobnyan keu ureuëng baca kunut, sunat baca kunut. Watée geudong imum dalam kelompok mazhab Hanafi, hana baca kunut. Karena awaknyan hana baca, bèk sampai jeuet fitnah bagi awaknyan. Jeuet, jeuet. Jeuet peugah hanjeuet ka keudroe peugah salah Imam Syafi'i. Awaknyan watée jijak bak geutanyoe, tabaca kunut payah jikot. Walaupun lam mazhab awaknyan hana sunat lagée nyan. Tapi ka ijak bak nyang keujeuet meunyoe na iéleumé beurangkapeue jeuet beulaku. Meunyoe hana, ubé na ureuëng sisat bak geutanyoe. Nyang peue kalon nyang sisat sang. Seumayang tai deh. Nyang ka deuh lé nyang ka sisat, dumpeue sisat deh. Asai ka hana paih ngon ulée dong sisat mandum. Di gobnyan mulai tapak tuboh bak ôk mandum sisat lam ulée gobnyan. Lagée ureuëng treun keunan. Ureuëng treun ngon jaroe ilée teungoh seumayang jeuet. Abu Hurairah lagée nyang geukalon Rasulullah. Pat nyang geuseumayang lé Abu Hurairah geukalon Rasulullah treun jaroe dilée, ya, keunan. Jaroe ilée. Adapun sahabat laén treun teuôt dilée. Mandua buet Rasulullah. Nyang salah treun ulée ilée. Nyang salah. Treun teuôt hana peue-peue, jaroe hana peue-peue. Bék geutanyoe ka na datreun teuôt ilée, tapeugah nyan treun jaroe sisat droe keuh. Di ureuëng treun jaroe ureuëng teuôt sisat droe keuh nyan. Mandua buet Rasulullah. Nyang sisat nyang treun ulée ilée koprol keudeh watée sujud. Nyang keu ureuëng tai seumayang sipike hana peue meudawa, ka meudawa dua. Meunang tanyoe dan tan seumayang. Bukan deut, nyang sunat jih. Ha. Makruh. Maka jih rukuk jangan terlalu miyueb u ateueh, jangan terlalu meucunggok, beulagée papeuen meunan jih. Watée tapeuduek glah ateueh rueng tanyoe, santeut idong ie. Punggong ulée sama. Nyang keujeuet watée tarukuk, keunoe u yueb jih. Keunoe bak aki takalon. Nyan saban ulée tanyoe. Nah, nyoe watée rukuk meunan kalon. Ulée agak meucunggok baju meunan, beurata meunan. Beulagée siôn bak tapeuduek papeuen siôn rata. Ladôm ureuëng watée rukuk na, siap agak aneuk. Agak miyueb bacut keunan. Nyan hana lôn tanyong pat geubeuet keu nyan. Belum pat ke? Ha, agak miyueb nyan. Ladôm cunggok bacut keunan. Makruh huköm jih. Beusempurna dia. Siap. Beuteupat lagée. Ha, lagée geuyue, lagée geuyue. Beda ngon huköm-huköm tapluek keudroe dia tengok kan. Nya, wallahu a'lam bishawab. Cadang di mana sih? Nyan sejengkai. Nah, nyan hana bateue seumayang. Meunyoe sempurna sejengkai tabuka keunan. Jingkai tabuka tapak geutanyoe. Aki antara ngon aki nyan. Jiôh jih. Jinoe ka kuat sampai beukah ija krong kuat kan. Ladôm lucut keudeh meunan, ladôm mudong keudeh. Nah. Jadi nyang geuyue jamaah nyan. Nyang geuyue peurapat kan bahu. Keunong bahu sinyoe ngon bahu, ha, sidroe teuk. Nyan baru kira rapat. Nyang keujeuet saboh riwayat peugah Umar bin Khattab, watée geunak mulai jamaah geuh nyan, peudeueng geuculok antara bahu. Gliek mata ilok, gohlom rapat. Nah, nah, na beli seumayang. Geutanyoe, bu-bu lok dalam keunan. Kon peudeueng. Dumpeue lé ideh, hinoe ideh, ideh, ideh. Lagée leueng keunoe ideh waju. Nyang keujeuet geupeugah, ureuëng teubiet jamaah lhée model. Nyang peurtama meurumpok phala 27, 25, nyang keudua meurumpok phala saboh, nyang keudua meusaboh tan. Seumayang sah. Pahala Jumaat, pahala jamaah dari rumoh tajak jok yakin, tok keudeh tam pahala. Pakon jamaah lagée neuheuet tanyoe, kon lagée neuheuet huköm. Kon lagée geupeugah dalam syarak takeureuja jamaah, lagée neuheuet geutanyoe. Bak taleueng seujadah. Hinan kosong, han tatem sée tanyoe. Di likeue kosong, han tatem jak keudeh. Lagée neuheuet tanyoe aju. Meuri that geutanyoe hana tabeuet. Ureuëng beuet kon lagée nyan. Teuka, teuka, teuka. Nyan aneuk miet, ureuëng manyét hana peue. Meumanyét, makna manyét cit teupeue. Teuh nyang beutôi, teuh salah ka meuri. Teuh nyang jroh teuh ka meuri. Ka itong beda manyét. Meunyoe aneuk miet kira-kira teungoh taseumayang jih jiplueng nyang putôh sab. Siap ladang ideh. Nah, aneuk miet sampéng. Ka takbiratul ihram ideh. Begitu teungoh taseumayang, aneuk miet teubiet. Aneuk miet. Geutanyoe nyang sampéng nyan peureukat julom. Nyang lagée nyang kan hana teupeue. Ha. Jangankan tapeugah, tapeugeusé teungoh taseumayang, di luwa seumayang mantong jeureung hai geusé. Nyang keujeuet hana pahala jamaah. Seumayang sah, kuduah sah, ikot imum sah, pahala jamaah tan. Lagée seumayang droe. Nyang keujeuet lagée tapeugah tanyoe. Lhée model teubiet dari jamaah ureuëng. Sebagian mendapat pahala 27, na nyang meurumpok jamaah pahala satu, nyang meurumpok jamaah sapeue tan. Nah, keujeuet. Karena lagée neuheuet tanyoe. Nah, kalau seumayang jamaah tu, kan tapeugah gét that bak tanyoe. Memang gét. Rapat dong ni. Dan ipatéh lé ureuëng walaupun tai beuet, kana? Ka meunan patéh? Keunoe, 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 keunoe. Hinoe, seurubam siraya pakai, nyambang geubi seujadah. Hanjeuet gidong seujadah kat nyan. Man wie uneuen seujadah kat nyan, lé ureuëng sidroe teuk, hanjeuet dong. Bukti jih watée lôn gidong sigoe seumeujid, keunoe. Sana, sana. Sana lagi. Sana. Jeuet keu buet. Takalon teuh beungéh. Teungoh seumayang beungéh keu gob. Na batas seujadah, hanjeuet gidong. Ata geubloe darah sabai deh. Hareuem gidong seujadah geuh nyan. Kon tatot nyan, nyan, bang sakét deh. Nyoe bak tanyoe, geusé lom. Seujadah raya, lét ureuëng seujadah geuh nyan sidroe teuk. Keunoe, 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 geusé, geusé. Nyan bah. Meunyoe ka tapeubuet beuseumpurna, ka tamanoe beuna taboh sabon, beuna tauet droe, bèk pam, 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 ka seuleusai. Bèe mantong banga lagèe nyan. Hana mangat bèe lom. Tauet beugleh, tauet ngon batèe, taboh sabon, taboh sampo. Nyan beuseumpurna. Watèe mantong jamaah lagèe nyan cit. Nyan hana peue daya keureuja tu. Nah, kamoe nak seumayang ka lagèe nyan. Bèk lagèe neuheuet tanyoe. Geuyue huköm itu pakoh hampa. Kana lagèe neuheuet tanyoe. Bang ka lagèe neuheuet tanyoe, ka peugah gob bangai. Padahai tanyoe teungoh. Meunan bali. Nah, nyoe ka wallahu a'lam bishawab. Wallahu a'lam bishawab. Semoga beujroh, ha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. سلم رضي الله عنه. حسبنا الله ونعم.